lapha kule Carling Black Label Cup ditha ngobani central midfielder bafethu uSimpiwe Masilela bafethu, quality player. uMasilela bafethu uzoba grand because istyle sakhe, i-natural game yakhe iyafita for iBetway Premiership bafethu. Always say apha kule channel bafethu ke modern football bafethu eyona nto ibalulekileyo modern football iplayer ekwaziyo udriver nebhola bafethu, enyaweni yakwazi control ibhola and then yakwazi udriver nebhola iphume phakathi kwabantu i-break lines bafethu. Why? Because in modern football i-teams ziba structured mos, then zivalwe i-passing lanes, and then xa kuvalwe i-passing lanes awuzovela ukhaba ibhola nje mos efront i-long ball, uzothini uthatha ibhola udrive nayo ungene phakathi u-break lines ubhithe i-players ubreak ne-lines. Leyo uMasilela i-natural kula way bafethu. I-quick phazamisa before siqhubekeke ndicela i-support, nishaye u-like okanye usubscribe. Nenye into sicela ningaskiphi i-ads xa zingena apha ke-screen. As i-content creators iyanceda kakhulu loo nto if aniskiphi i-ads. Inkosi bafethu. Machita, welcome back to the channel bafethu. I love i-topic yanamhlanje bafethu. I love young players. Orlando Pirates bafethu ibhulisha i-market as basithetha ngoku. They've already signed 6 players and already saying 19 June bafethu, and ithiwa abakagqibi. But Orlando Pirates are not just a team that bullies the market. The Pirates produce young players bafethu, and they are proud of that, and it's part of the identity a club, and they're not going to stop doing it bafethu, because they know you can sign a top player that is very exciting bafethu. Ayikho a satisfying njenge player bafethu esuka ke reserve team, esuka development bayajonga this player has been produced within, bajonga le player has been produced apha ngaphakathi endlini. It's more satisfying and fans love it even more, and there's more emotional connection with the fans in the club. So Orlando Pirates will always produce players bafethu from i-development yayo. I-development yayo bafethu, let me get it straight bafethu. I know unganxaleli apha bawuthi hayi Orlando Pirates ayina development. I-reserve team, i-DDC development bafethu, it's, even if it's 1 year, it's a development, it's not senior football bafethu. Siyazi Orlando Pirates ayivula academy, siyazi Orlando Pirates ayinayo under 17 or under 15, not even under 19 I think. Orlando Pirates ine teams iqhaka ku-DDC plus naku ABC Motsepe League, iPhelepele FC. That is development still bafethu. If you want to define development, I don't have time ngokunika definition ngoku, but i-development nayo i-DDC xa beyibiza bathi development league mos, so iphume ecaleni ke ngoku le part. So Orlando Pirates bafethu apha kule video namhlanje bafethu ndizothetha ngee-players ezi-8 bafethu ezikwi-DDC team ye-Orlando Pirates bafethu, ezi-league champions. Orlando Pirates i-senior team iyawina i-league plus kusene-DDC bafethu, amajita yawina i-league, bazi-league champions bafethu. Kukho ii-players ezi-8 pha bafethu ezi-stand out, ndizothetha ngazo apha kule video. Ndizawureyitha uba zeziphi ezona singa-expecta kanye ezine-chance uba mazingene kwi-first team next season bafethu. And okokuqala bafethu siyayazi la uba okay Abdeslam Wadu bafethu ii-signings ezenziwa Orlando Pirates ngongoku not zonke ezi-signings kaWadu, and that is the case ki-modern football bafethu. Ungaya kuzo zonke ii-clubs worldwide bafethu, i-sporting director, i-technical directors zizo ezisayina ii-players bafethu. I-coach nayo ingaba nayo input phana phaa, but kuse i-club isasana ii-players. So Abdeslam Wadu bafethu grand, Orlando Pirates isane 6 players, but Wadu zikhona ii-players apha kwezi 6 zifikayo zisayinwe Orlando Pirates angazuba nexesha lazo qoba akazuhoya uWadu ezakazifuni. And kakade i-club xa isayina as players, they're not saying by say Wadu we have to play la machita, they are signing for to offer him okay jonga Wadu nansi talent yabo, ngawuzami ngawujonga le player uzayithanda. So Wadu zikhona ii-players angazuzuhoya bafethu apha kwezi signings Orlando Pirates ezintsha, and Wadu uyayazi uba okay jonga ufuna i-youngsters zakhe, ezazi youngsters zakhe ezi-DDC ezisukayo, and kuse uzazi-introducer kule season. And Wadu watsho futhi kwi-media uba kuse yena uyathanda uproducer i-young players, uyathanda usebenza ne-young players, and uthi xa ibiza futhi uthi this is for South Africa. Bone ufuna uproduce players for South Africa, watsho Wadu, which is like a way grand wayithethayo leyo. Uthi for the future of South African football, watsho wayithetha these players aziproducileyo. I think even alalight uCameron Danson wayithetha ngayo. I-Pirates nayo as a club ayithanda le way, they will always bazama uyigcina beyi-part of identity ne-brand ye-club. So 8 players bafethu ki-DDC team ye-Pirates bafethu ezingangena kwi-first team. And before ngene kamagama bafethu, not yonke i-player entswembu ki-reserve team izophela idlala i-senior team iBetway Premiership kule club bafethu, nakwiphi na i-club.
i-development bafethu, ibhola sometimes ayinanyane bafethu, and ibhola inzima bafethu, and ibhola i-complicated bafethu. So amajita and kuba khona luck eba involved bafethu ba okay ungaba i-best player ku-reserve team, but ngubani odlala i-position yakho kwi-first team. Senoba i-players i-2 the-first team ba ezintswembu kakhulu, so i-luck ayikho on your side. Okanye the type or the style of play indlela odlala ngayo naturally is not what i-Betway Premiership requires, because i-style ne-football e-DDC i-different to i-Betway Premiership football bafethu. So that's why sometimes uzobona enye i-player ibingekho ntswembu kwi-DDC but ibe successful kwi-Betway Premiership, phinde bekhona i-boys zintswembu kwi-DDC but ingakwazi succeed kwi-Betway Premiership, because the leagues are different, the football is different. Just one example, i-Betway Premiership i-tactical bafethu compared to i-DDC. DDC yona it's more like a passion, udlalwa off the cuff nge-English, andiyazi ngesixhosa ngayibeka kanjani, but udlalwa off the cuff. Off the cuff is like amajita abalandeli tactics kakhulu badlala njenge-passion ne-excitement, no-relegate almost pa. Anyways, yeah, that's it bafethu. Maningene kwi-players bafethu, amagama. Number 1 i-player stand out phana uMpho Phadime, bathi nguPhopho, yi-winger, nemzimba o-grand, umde kamnandi umtshana, very exciting winger. But I'm gonna tell you one thing bafethu, I'll be honest, up video yami le, I don't care if I'm gonna offend okanye you're not gonna be happy with this, but andiyithandi la way kaMpho Phadime, la way yakhe yokwenza i-tricks ebholeni, ushowboater. Not wonke umuntu ayithanda la way bafethu, ndiyazi bakhona abantu abayithandayo la way, but mna andiyithandi bafethu, I have to be honest. Umpho undika ngalo way, unala way emtshana, and yeah, unala wenza izazinto umtshana, otherwise say good player, iyakwazi ushaya i-defenders, create opportunities, score i-goals, create i-goals for i-teammates zakhe, which is into oyifunayo leyo kwi-winger. Ithini chances zakhe zongena kwi-first team? Unazi i-chances zongena kwi-first team? Yeah, unazi bafethu, because Orlando Pirates uMofokeng simlindele ahambe, Apollos naye simlindele ahambe, uDaniel Msendame khangabe successful, Kamahelo Sebelebele uyi-right back ngoku, uBohlale Ngwato new signing asiyazi bazophumelela na, plus noSiyanda Ndlovu new signing angaba ngu-number 10 engabe yo-winger. So opportunities zikhona for uMpho Phadime pha. It's up to yena ba uzawuperforma njani xa ijima ne-first team, and I believe bekajima ne-first team last season, so what uyamazi. So watch out for uMpho Phadime. Player number 2 bafethu, central defender uMoses Mpehwane bafethu. Central defender in a physical strength, which is ibalekile lwe, not zonke central defenders bafethu have to be physically strong and have height, but lena inayo sometimes bayi-bonus bafethu. Umjita unayo lo way, and anyway about uMpehwane abantu abayaziyo ngaye is ba unesigela, a-university graduate umjita, une-BCom, ufumene i-BCom yakhe I think e-UJ a few months ago, benze indaba umjita. So une-talent plus ne-education, very good defender, great leader, is a captain sometimes with new games. So school of excellence before as a Orlando Pirates DDC team. So una development grand in terms of football, and une ambition because i-players needs ebedlala nazo phaka school of excellence siyazibona baziphi mosman ngoku. So yeah, uMpho Phehwane bafethu, watch out for him, central defender. I-chances zakhe first team Orlando Pirates, they are not so much, not so big bafethu, because Orlando Pirates in a depth top quality defenders phaka central defense bafethu, and isayine enye entsha futhi lebone CM top level Nkosinathi Sibisi bafana international captain, and then Orlando Pirates isayine uSibangani Zulu ngoku. But hey, ngobani abanye? Okay, uThabiso Sesane, but Thabiso Sesane i-feature yakhe ayikho cacanga Orlando Pirates, because Sesane ufuna udlala bafethu, akazokwazi phina ahlale ebenchini again, isikhathi siyahamba. Sesane ndimbona ipusha for remove ke ngoku, if ayikho guaranteed i-play time this season izayo. Thapelo Xoki, I don't think aphinda buyele high level yakhe, and yazi maybe ngasi-surprise. And then if isikhona ezinye ndizilibele, and if ndizilibele amagama wazo i-problem leyo. So ya uMpho Phehwane unayo i-chance pha bafethu, especially if yahamba uSesane, maybe ahambe noXoki okanye uSibangani Zulu angabikho Ntswembu. And then second player bafethu nguChristian Derbyshire, naye umtshana central defender, very good, very quick, naye height, physicality ikangaka, technically ureceive ibhola clean, yakwazi uthena ipass yakhe accurate, uclean, uhlambile enyaweni. Most central defenders bafethu kwizi-development kwezi-light ziphumayo apha zonke bafethu zintswembu ziyadlala bafethu, and he is not different. Also naye leader umtshana,
So Panorama FC, which is one of the leading development clubs eGauteng bafethu, wayifuna nasecuro umtshana phana i-captain, leadership, ugrand, character, personality, ikangaka, education, ugrand, Christian Derbyshire. Unayo chance ubangena first team Orlando Pirates. Naye beko-confirm ebejimile Orlando Pirates first team last season. Player number 4 bafethu, favorite yami lena, and isomtshita ndishoba uzayimeka ku-first team. Bedlala even ku-first team last season. Bedlala phakula Carling Black Label Cup. Thetha ngobani central midfielder bafethu, uSimphiwe Masilela bafethu, quality player. uMasilela bafethu uzoba grand because i-style sakhe, i-natural game yakhe iyafita for i-Betway Premiership bafethu. Always say apha channel bafethu, modern football bafethu, eyona nto ibalulekileyo modern football i-player ekwaziyo udrive nebhola bafethu, enyaweni yakwazi control ibhola and then yakwazi udrive nebhola iphume phakathi kwabantu, i-break lines bafethu. Why? Because in modern football i-teams ba-structured mos, then zivalwe i-passing lanes, and then xa kuvalwe i-passing lanes awuzovela ukhaba ibhola nje mos efront, i-long ball uzothini, uthatha ibhola udrive nayo ungene phakathi u-break lines, ubhithe i-players, ubreak ne-lines. Leyo uMasilela i-natural kula way bafethu, i-quick noba quick futhi central midfield. Watch out for yena umtshana Tswembu, and inayo ne-physical strength umjila, sozakwazi utyhalwa nje kwi-Betway Premiership. Simphiwe Masilela, remember the name. Next one bafethu naye central midfielder uLebo Mohlale. Lebo Mohlale bafethu udifferent and central midfielder naye mara udifferent umjida, beyi-captain ale team futhi. uMohlale yena opposite nale ndithetha ngayo ke bafethu, naye umjida usenongayimiki umjida because i-opposite nomjida i-midfielder engakwazi udrive, i-midfielder engadrive kakhulu nebhola. umjida is more like a passer and a thinker, ebabona uThabo Cele ayikho mobile kakhulu umjida, and physically also is not so strong. So I'm not so confident about him making the first team bafethu, but he's the top player bafethu. Maybe he needs to reinvent his game, maybe akwazi udevelop ezinye attributes as a player bafethu, so azokwazi sewudlala i-Betway Premiership football bafethu. Ubona i-Betway Premiership injani bafethu, if uyi-central midfielder bafethu funeka ube na-mobility. Yababona banjani oMasindi Nemthajela, yababona banjani uTalente Mbatha, the best, Teboho Mokoena, Marcelo Allende, Lebohang Mabo. So umjida akanayo la mobility yena, so I doubt his chances. Next player uRhys Braithwaite, left back umjida, so Cape Town Spurs. Very good physical strength, une height kamnandi uRhys. Technically is very technical umjida, uhlamile uclean enyaweni, ibhola kahleli pha kune elegance ethile umjida, ingathi lindiya xa umjongile but kusele qhela se-Cape Town uRhys. Left back and umjida bejimile kakhulu ne-first team last season, is part of the first team, so Abdeslam Wadu obviously une-plans ngaye uRhys Braithwaite. Abafethu ndibiza wrong umjida, nguRhys Braithwaite angor Braithwaite, uBraithwaite, but inzima isename yakho umtshana, but sithi nguRhys ke, uRhys Braithwaite kanye, but nguRhys bafethu. Angona zinzima i-chances uba makayeke first team Orlando Pirates bafethu. Orlando Pirates igqibosana uNeo Raphoho ontswembu kakhulu ngo-from Siwelele. They go Dion Hoto. As I like Dion Hoto akazuyeka nje la opportunity bafethu. uDion Hoto ufit and akayeki futhi bafethu. Embona inkosi khona ndaba yasokola pha uthola indawo. Le uDion Hoto isizodlala i-super fit and iyasebenza bafethu. And then bekhona inkosi khona ndaba as I've mentioned, so Richards Bay ifike last season. So i-tough la position Orlando Pirates bafethu, left back for uRhys. Next player again nayo i-left back nayo uTshepo Mhlambi. Very good left back nayo. He's part of the first team training in the friendly games. Left back, physical strength, quick, technical naye umtshana, but again kuzoba nzima. But uRhys I think has been closer to a first team than uTshepo Mhlambi. But again for Mhlambi naye, same for uRhys, kuzoba nzima for ungena kula first team bafethu because Orlando Pirates inazo i-left backs. And then finally bafethu si-striker uJoy Manana, number 9 top goal scorer Orlando Pirates, incede Pirates mayewine i-DDC championship last season. Shaya umnatha uJoy, ayikho particularly physical umjida ngamandla kwanye nge-height, like iwe expect ku-number 9 nje, ayikho mfitshane at the same time akho too strong, but yona nto ebalulekileyo uyamshaya umnatha and uquick umjida. Iibhola zakhe xa i-attempta ikhaba ibhola bafethu, ibhola yakhe ayibetheke emabhodini okanye ibetheke iinyawo zikakhipha okanye ezandleni zikakhipha, ibetheke nethini Joy Manana. I-chances zakhe first team amkho sure. Orlando Pirates ine-striker eziyi-3 bafethu, gqibosayina uGambani Lungu ngoku, Khoma Khopa Bafana International, Yanela Muthuma upha,
uRadiopane, I think uzohamba uRadiopane because akanokukwazi uphinda ahlala besebhenjini. So maybe uzawuba yi-third, fourth choice Joey Manana, chances zakhe zincane bafethu. So nazo bafethu Orlando Pirates DDC players ezine-chance kwi-first team bafethu. Nicinga ntoni bafethu? Masincole i-comments bafethu. Cela ngale balo support i-channel bafethu ngo-like okanye ngo-subscribe. Moja bafethu.